Yma nawr, dy bresyn o deb di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yn oli, a ddolaf di, a ddolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau calonnau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, a ddolaf di, a ddolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch i ti, Oli. Diolch i ti. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n yswygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n yswygwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch, fynyw, dyna pwy
cadw a ddinedau, gŵr y gwirthiau, golain y twagwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. Wel, bore da gyfeillion, croeso i Gersalem ato ni heno. Mae o'n hyfryd cael pawb yn ymuno gyda ni heno. Mae heno yn wasanaeth arbennig iawn achos bod ni'n dathlu Bedydd, Paul a Hannah. Croeso i ffrindiau sy'n ymuno eglwysi eraill a hefyd croeso i chi sy'n gwylio o adre. So, jyst cyn bod ni'n dechrau, na i jyst esbonio beth sy'n mynd i fod yn digwydd heno. I ni'n mynd i gael cyfnod o fawl i ddechrau gyda Robin a'r band. Wedyn fydda i yn rhannu gair byr. Wedyn byddwn ni'n clywed stori Paul. Wedyn clywed stori Hannah. Wedyn fyddwn ni'n symud wedyn at y bedydd ei hun. Ac adeg y bedydd, gai jyst gofyn yn garedig i chi watcho bod y plant ddim yn syrthio mewn. Dim joc ydy hwnna, mae wedi digwydd yn y gorffennol. A hefyd, jyst i chi fod yn ymwybodol hefyd, bod yna rai teulu a ffrindiau methu bod yma heno, so maen nhw'n gwylio o adre, a mae'r camera fan yna, so dwi'n wafio at y camera nawr, so jyst watcho bod chi ddim yn blocio'r camera, chybod pan ydych chi'n watcho beth sy'n mynd ymlaen, fel bod y pobl o adre yn gallu dilyn beth sy'n digwydd. Wedyn ar ôl y bedydd, fydd yna gyfnod arall o fawl. Fydd yn gyfle i roi diolch i'r arglwydd am yr hyn mae e'n gwneud ym mywydau'n ffrindiau ni, ond bydd hefyd yn gyfle i ni sydd wedi mynd yn lib sychu. A wedyn ar ddiwedd y noson, mae croeso i bawb aros am de a choffi a bisged gyda'n gilydd. So, na i jyst gweddio a wedyn drosodd i'r band. O Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am y diwrnod arbennig yma. I ni'n diolch o Dduw Dad fod ni yn dathlu ffydd yno ti. I ni'n dathlu bod ti yn Dduw sy'n caru ni, bod ti'n Dduw sy'n derbyn ni, bod ti'n Dduw sydd o'n plaid ni. Ac wrth i ni gyd lawenhau gyda Paul a gyda Hannah, gad i bob un ohono ni ddefnyddio heno i ail gyflwyno'n hunain i ti. Gad i ni gyd heno brofi dy gariad a dy wefr di o'r newydd. Felly ni'n cyflwyno heno i ti ac ni'n gwahodd yr ysbryd glân i wneud rhywbeth yn ymplith heno. Yn enw Iesu. Amen. Greit. Wel, gadewch i ni godi efo'n gilydd a nawn ni ganu ein mawl. Dduw bod gogoniant mawr bethau amau, Ans carodd a goddodd ei fam dros y cae. Roedd syntau ei fywyd yn iawn dros ein bai, a gorodd bod bywyd i bawb yn ei lai. Clod i Dduw, a'i trwy'r ddaear ei lif. Clod i Dduw, llawen hartyf ar gref. O dewch at waredwr, trwy'r mab at y tad. Rhowch iddo'r gogoniant,
mawr bethau a wnaed. O berffaith a churiaeth, bryd bwrcas y gwaith, i bob un ac edo a newid i'w nad, i'r ffiau dros eddwr, yr Iesu ar un, lambardwn ar unwaith, mae'n gaffo i thi. Clod i Dduw, mae trwy'r ddaear ei lif. Clod i Dduw, llawen hat yrfa'r gref, o dewch at waredwr, drwy'r mamat y tad. Rhowch iddo'r gogoniant, mawr bethau a wnaed. Fe wnaeth bethau mawrion, y dysgodd yn wyw, a mawr ein gorfoledd drwy Iesu fab Duw. Ond mwy ein rhyfeddol, sancteiddiach ein clod, pan welwn yr Iesu, rhyw ddydd uwch y glod. Clod i Dduw, mae trwy'r ddaear ei lif. Clod i Dduw, llawen hat yrfa gref, o dewch at waredwr, drwy'r mamat y tad. Rhowch iddo'r gogoniant, mawr bethau a wnaed. Pennill tri. Fe wnaeth bethau mawrion, y dysgodd yn wyw, a mawr ein gorfoledd trwy Iesu fab Duw. Ond mwy ein rhyfeddol, sancteiddiach ein clod, pan welwn yr Iesu, i'w ddydd uwch y glod. Clod i Dduw, mae trwy'r ddaear ei lif. Clod i Dduw, llawen hat yrfa gref, o dewch at waredwr, drwy'r mamat y tad. Rhowch iddo'r gogoniant, mawr bethau a wnaed. Clod i Dduw, mae trwy'r ddaear ei lif. Clod i Dduw, llawen hat yrfa gref, o dewch at waredwr, drwy'r mamat y tad. Rhowch iddo'r gogoniant, mawr bethau a wnaed. So mae'r ddwy gan nesaf yma, mae Paul ac Hannah wedi dewis yn arbennig i ni ganu heddiw mewn mawl, mewn addoliad. So mae Hannah wedi dewis Daion i Duw, a nawn ni ganu hwnna gyntaf, wedyn mae Paul wedi dewis yng Nghrist ei hun. Dydd Drigaredd byth yn methu, trwy'n nyddiau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eilio pan rwy'n deffro, nes i'n rhoi fy mhen i law, fe gana fi, am Daion i fy nyw. A hyd fo oes ti sydd yn ffyddlon, a hyd
fy oes defi os dy mor dda, a phob anadl sydd gennym, fe gana fi, am ddaion i fyny. Character-lais, rwyt wedi farwain drwy y fflamau, a dywydd nos, rwyt yn nesaf ata i. Wedi nabod di fel tad, a nabod di fel ffrind, rwy wedi byw yn aion i fyny. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes defi os dy mor dda, a phob un anadl sydd gennym, fe gana fi, am ddaion i fyny. Character-lais. Character-lais, rwyt wedi farwain drwy y fflamau, ar dywyll nos, rwyt yn nesaf ata i. Wedi nabod di fel tad, a nabod ti fel ffrind, rwy wedi byw yn aion i fyny. Oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes defi os dy mor dda, a phob un anadl sydd gennym, fe gana fi, am ddaion i fyny. Ar hyd fy oes, ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes defi os dy mor dda, a phob un anadl sydd gennym, fe gana fi, am ddaion i fyny. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Rhoes fy mywyd lawr, rwy'n fy ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth i ti. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Rhoes fy mywyd lawr, rwy'n fy ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth i ti. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes defi os dy mor dda, a phob un anadl sydd gennym, fe gana fi, am ddaion i fyny.
Crist ei hun, mae'n obaith fi, Ebrill moyn i nerth am can, mewn stormydd llyn a sychder blin, fam ddiffyn ydyw yn y tan, a'r uthrol gariad heddwch gwir, sy'n lleddfu bof mewn brwydrau hir. Dyfannydd yw fy ngobaith oll, safaf am byth yn nghariad Crist. Yn Crist ei hun, fe wisgodd gnawd, diwdod yn atgas gan y byd, cyflawnder nefoedd yma'n dlawd, cyfian y fyw a chariad gryd. Fe hoelwyd oll yr dyfel dyn, wrth groes brenon ei gorau hyn, yr iawn di mai dros bechod i'w, yma drwy heiddiant Crist drwy'n byw. Am rodd y beth, cadwyd y gwir, golein i'r bryd mewn beddrod dydd, drwy'n drodd o'r beth, a'r gwawddydd wir, a'r atgyfodiad Iesu Grist. A'i gonquest ef yw'n conquest i, rwy'n eiddo i Grist, mae'n eiddo i ni. Nid oes gan angau golyn mwy, ddim cynwyd trwy ei werth fawr waed. Nid ofna fyw na marw mwy, Crist o'r oddafael a'i tlawd, rhwng fy nghenhedliad hyd fy medd, Iesu arglwydd fy o thraw, cryfder uffen cynllwyn di, rwy'n gadarn ynddo ef ei hun, o dydd ymhoes, un nesa daw, safaf am byth drwy allu Crist. Cryfder uffen cynllwyn di, rwy'n gadarn ynddo ef ei hun, o dydd ymhoes, hyd nes y daw, safaf am byth drwy allu Crist. Wel, diolch i Robin a'r band. Yna ganu da yma heno. Bron dim llais ar ôl efo fi. Siarad efo chi rwan. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o lythyr Paul at y Colosied, pennod 2, adnodau 6 i 12. Dych chi wedi derbyn y Meseia Iesu fel eich arglwydd. Felly daliwch ati i fyw yn ifydd iddo. Cadwch eich gwreiddiau'n ddwfn ynddo, eich bywyd wedi adeiladu arno, eich hyder ynddo yn gadarn fel y cawsoch eich dysgu, a'ch bywydau yn gorlifo o ddiolch. Peidiwch gadael i unrhyw un eich rhwymo chi gyda rhyw syniadau sydd ddim byd ond nonsens gwag. Syniadau sy'n dilyn traddodiadau dynol a'r dylanwadau drwg sy'n rheoli'r byd yma, yn lle dibynnu ar y Meseia.
Achos yn y Meseia, mae dwyfoldeb yn gyfan gwbl yn byw mewn person dynol. A dych chi hefyd yn gyflawn am eich bod yn perthyn i'r Meseia, sy'n ben ar bob grym ac awdurdod. Wrth ddod ato fe, cawswch eich enwaedu, yn yr ystyr o dorri gafael y natur bechadurus arnoch chi. Dim y ddefod gorfforol o enwaedu, ond yr enweidiad ysbrydol mae'r Meseia yn ei gyflawni. Wrth gael eich bedyddio, cawswch eich claddu gydag a'ch codi i fywyd newydd wrth i chi gredu yng ngallu Duw. Wnaeth ei godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw. O bydde bendith Duw ar ei air i ni heno. Wel, wythnos yma, mae Paul a fi wedi cael chydig bach o joc yn rhedeg gyda'n gilydd trwy'r wythnos. Oedd angen tynnu lluniau da ohonau o Paul a Hannah mwyn rhoi ar yr hysbyseb oedd yn gadael chi wybod fod y gwasanaeth yma yn digwydd heno. Ac o'n i'n gwybod fod Paul yn sôn am dorri i wallt, felly dyma fi'n danfon neges iddo fo dechrau'r wythnos, yn gofyn iddo fo, wyt ti wedi torri dy wallt eto? Ac yn yr ystyr, hollol ddiniwed oedd e gyda fi. O'n i'n gwybod oedd e'n bwriadu torri'r wallt. Oedd Paul yn tynnu'n nghoes i wedyn mod i'n trio awgrymu y dylai fe dorri wallt. Rwy'n fath o, ti wedi meddwl torri dy wallt cyn y bedydd? Ac, ond be bynnag, mae Paul wedi torri wallt a mae'n edrych yn gret. Ac eithon ni lun hyfryd ohono fe i hysbysu'r noson. Nawr, mae genna i berthynas chydig bach yn rhyfedd gyda torri gwallt yn hun hefyd. Oherwydd fel ydych chi'n gwybod, weithiau dwi'n licio tyfu allan fy ngwallt cwrls. Ac a bod yn hollol onest gyda chi nawr, weithiau dwi dim ond yn mynd i'r barbwr yn anffodus i ddeud pan mae yna grebrwng yn y dyddiadur gennau. Ac mae'r barbwr di pigo lan ar hyn, achos dwi'n cofio pan eis i yna unwaith, oedd o'n gofyn i fi pwy oedd wedi marw. Ac, a mae di digwydd ffordd arall rownd hefyd, unwaith dwi wedi torri'n wallt yn fyr a bwmpio mewn i un o aelodau'r capel, na i ddim deud pwy, a rhyw olwg o ddychryn arnyn nhw, meddwl bod rhywun wedi marw a bod nhw ddim wedi clywed. Ond mae'n dda deud fod Paul a fi beth bynnag wedi tecluso fyny a torri'n gwalltiau, nid ar gyfer crebrwng, ond ar gyfer bedydd. Ond, tybed, os wnaethoch chi wrando'n astyd ar y darlleniad yna, mae Paul yn deud wrth y Colosian, dydy, ar rywydd fod bedydd yn grebrwng ac yn atgyfodiad yr un pryd, sef fod yr hen berson yn marw wrth fynd i lawr mewn i'r dŵr, ond fod y person newydd yn Iesu yn codi allan o'r dŵr hefyd. Ac felly, yn rhyfedd iawn, da ni yma mewn crebrwng a ryw ystyr, gan bod yr hen Paul a'r hen Hannah yn mynd i lawr i'r bedd, a bod Iesu wedi wneud iawn am ei beiau eu pechodau nhw, ond wrth bod nhw'n codi fyny o'r dŵr nes ymlaen, drwy atgyfodiad Iesu, maen nhw nawr yn bobl newydd yn Iesu Grist. Nawr, yn y darllediad nes i ddarllen yn adnod 8, mae Paul yn deud wrth y Colosiad bod angen nhw beidio cael eu rhwymo gyda rhyw syniadau sydd ddim byd ond nonsens gwag. Ac o'n i'n trafod efo pobl wythnos hyn, wel, sut mae cymhwyso hyn? Be di'r syniadau sy'n nonsens gwag y dyddiau yma? Wel, o'n i jyst yn meddwl, un o'r pethau da ni'n clywed yn aml iawn dyddiau yma, yw mae yr ateb i ffeindio hapusrwydd, yr ateb i ffeindio heddwch a pwrpas, ydy ffeindio fe oddi fewn i ni yn hunain. Ac os newch chi edrych ar rhestr gwerthwyr gorau Amazon neu rhyw siop lyfrau arall, mae hyn i weld yn glir iawn yn y llyfrau sy'n boblogaidd dyddiau yma. A nes i gael lwc wrth baratoi y neges yma, beth oedd y llyfrau oedd yn gwerthu yn dda dyddiau yma.
A dyma rai ohonyn nhw, a disclaimer, dwi ddim actually wedi darllen unrhyw un ohonyn nhw. So mae hwn chydig bach for illustration purposes. So mae yna lyfr, the Wim Hof Method. Ys rhywun wedi clywed am hwnna? Okay. Mae hwnna ni, o'n i'n meddwl mae'r sporty types yma, yr outdoorsy types, yn gwybod am the Wim Hof Method. Activate your potential, transcend your limits. Ac yn y llyfr yma, mae'n dweud, mae'r awdur yn dweud, my hope is to inspire you to retake control of your body and life by unleashing the immense power of the mind. So dyna un enghraifft. Y syniad yma fod chi'n gallu ffeindio pwrpas, ffeindio'ch potential, dim ond i chi edrych o fewn chi eich hunan. Llyfr arall fan hyn. Why has nobody told me this before? Dyna teitl llyfr. Why has nobody told me this before? Question mark. Everyday tools for life's up and downs. A mae'r llyfr yma gan Julie Smith yn honni bod yn gallu helpu chi to build self-confidence, to find motivation, a diddorol iawn, to learn to forgive yourself. A wedyn, y trydydd llyfr, Atomic Habits. Rwy'n wedi clywed am hwn? Atomic Habits. An easy and proven way to build good habits and break bad ones. A mae'r llyfr yma'n cyflwyno just 4 simple laws to help you set and maintain good habits. They'll change your life. Nawr, disclaimer, dwi ddim actually wedi darllen y 3 llyfr yma. Ac am beth ydyn nhw, dwi'n siŵr bod nhw yn lyfrau da. Gwych chi holi ywan ar y diwedd am yr yr Wim Hof Method. A dwi'n siŵr am be maen nhw'n lyfrau da. Ond falle bod chi wedi gweld beth yw'r thema sy'n rhedeg trwy y llyfrau poblogaidd yma. Sef bod yr ateb i ffeindio, neu'r honiad ydy bod yr ateb i ffeindio hapusrwydd, yr ateb i ffeindio pwrpas, yr ateb i ddatgloi cyfrinach bywyd, oedd i fewn i chi eich hunan yn barod. Neu o leia dyna yw'r hwclain mae'r pobl sy'n marchnata'r llyfrau yma eisiau chi gredu. Maen nhw'n trio dweutho chi fod hapusrwydd, heddwch a pwrpas, mae eisoes gyda chi. Mae dim ond un tric i ffwrdd. Mae dim ond un life hack i ffwrdd. Mae dim ond un llyfr i ffwrdd o ddatgloi pwrpas ag ateb bywyd. Dim ond i ni ffeindio y secret formula yma, dim ond i ni ffeindio yr hack yma, fe wneith yn holl broblemau ni. Sortio hunan allan, a fyddwn ni yr Wim Hof nesa, pwy bynnag ydy Wim Hof. Nawr fel ni'n dweud, dwi'n siŵr bod yna lot o bethau da ac adeiladol yn y llyfrau yma. Ond, heno dwi eisiau deud, dydy'r ateb ddim o fewn ni yn hunain. Mae'r ateb wrth edrych tuag at rhywun arall. Yn benodol wrth edrych ar Iesu Grist. Os newn ni chwilio am yr ateb i holl ddirgelion bywyd o fewn ni yn hunain, yna fe gewn ni'n siomi. Neu o leia, newn ni dim ond ffeindio hapusrwydd tan bod yna ryw lyfr newydd allan yn sôn am ryw fformula gwahanol neu ryw life hack gwahanol eto. Mae'r ateb ynglyn â derbyn pwy ydyn ni, derbyn yn bod ni yn ffeiledig, derbyn bod na limits i pwy ydyn ni, ac edrych tuag at Iesu am bopeth. Edrych tuag at Iesu am faddeuant, edrych tuag at Iesu i ddatgloi yn pwrpas a'n gwerth. Edrych tuag at Iesu. A heno, da ni wedi dod i Fedydd. Da ni wedi dod i dystio i'r ffordd mae Iesu wedi torri mewn i fywyd 2 berson o leiaf. Mae Paul yn rhybuddio y Colosiaid i beidio cael ei rhwymo gyda syniadau'r byd yma, ond yn hytrach i droi at Iesu. Yna adnod 6 a 7 o'n i'n darllen,
ydych chi wedi derbyn y Meseia Iesu fel eich arglwydd. Felly daliwch ati i fyw yn ei fydd iddo. Cadwch eich gwreiddiau'n ddwfn ynddo. Eich bywyd wedi adeiladu arno. Eich hyder ynddo yn gadarn fel y cawsoch eich dysgu. A'ch bywydau yn gorlifo o ddiolch. Nawr heddiw, i ni wedi dod i dystio mae'r allwedd, yr ultimate life hack. Ydy nid rhywbeth oedden nhw'n gallu ffeindio oddi mewn iddyn nhw eu hunain. Nid rhywbeth oedden nhw'n gallu mwstro fyny. Ond yn hytrach, rhywbeth oedd ar gael iddyn nhw fel anrheg. Am ddim allan o rad ras Iesu iddyn nhw. A beth sy'n hyfryd am Iesu yw bod dim rhaid i ni sortio'n bywyd allan cyn troi at Iesu. Mae Iesu'n derbyn ni fel yda ni. Mae Iesu'n derbyn ni yn doredig. Mae Iesu'n derbyn ni dal yn llawn o'n beiau. Mae Iesu'n gweld gwerth yno ni fel i ni, a mae'n cynnig maddeuant a bywyd newydd i ni. Chybod, o'n i'n brynu hen gopi o'r llyfr gweddi cyffredin yn ddiweddar. Bydd Paul yn gwybod beth yw e wedi fagu yn yr eglwys. A mae genna i gysylltiad teuluol efo y llyfr gweddi cyffredin, sef dwi yn ddisgynydd uniongyrchol, nid i Thomas Cranmer, ond yw frawd o, so dwi kind of yn perthyn. So fe bynnag, o'n i eisiau copi, so nes i ffeindio copi eitha prin ar eBay. Oedd yn cael ei werthu ar eBay gan rhyw charity shop yn De Ddwyrain Lloegr. So achos bod yn Gymraeg y popeth, oedden nhw jyst ddim yn deall beth oedd ei werth actually ges i bargen. A fydd pobl sydd yn delio, chybod, gyda llyfrau law neu records ai law, yn deitha chi, sy'n ots pa mor bryn ydy rhywbeth, mae e dim ond gwerth be mae rhywun yn fodlon talu amdano fe. Felly, allwch chi gael llyfr prin iawn, neu record prin iawn, a allwch chi ddweud, mae hwn gwerth los arian. Wel, actually, na, mae dim ond gwerth be mae rhywun yn fodlon talu amdano fe. Nawr, os oes unrhyw un yma heno'n wyndro pa mor werthfawr ydy Paul, pa mor werthfawr ydy Hannah, pa mor werthfawr ydych chi, does ond rhaid i ni edrych be nath Duw dalu amdano ni. A nath e dalu popeth. Nath e roed ei hun ar y groes yn iawn drosto ni. Dyna faint da ni werth yng ngolwg Duw. A mae Paul a Hannah wedi dod i'r sylweddoliad yna. Maen nhw wedi sylweddoli fod cariad Duw mor fawr nes bod yn fodlon talu'r cwbl, fodlon talu trwy fywyd ei hun i'w prynu nhw'n rhydd o afel pob drygioni. Ond wrth bod nhw'n codi o'r dŵr, da ni hefyd yn dathlu atgyfodiad Iesu a'r rhodd o fywyd newydd. Nawr, dyna ddigon o eiriau gyda i am heno. Mae Paul a Hannah nawr mynd i rhannu i stori nhw. Da ni wedi recordio Paul yn rhannu i stori ymlaen llaw, felly bydd hwnna ar y sgrin, a wedyn bydd Hannah yn dod fyny i rhannu i stori hi. Helo pawb, Paul ydw i. Nes i prepario hyn cyn y pandemig, felly mae o 2 blynedd bron yn hwyr, ond dyma fy stori. Ar y 5 o Ebrill, 1970, union 50 blynedd, 52 rwan, yn ôl, ges i fy ngeni, am 1/2 awr wedi 2, yr hwyr, yn uned Dewi Sant ym Mangor, Gwynedd. Dwi wedi cyrraedd fy Jubilee, amser, ar ôl traddodiad Israel, i gofio un enedigaeth, y 50 blynedd cyntaf, ac i ddathlu ail genedigaeth, i ail afael yn fy ffydd. Edrych yn ôl ar y 50 blynedd diwethaf, ges i fy nhwyn i fyny yn Caernarfon, ac wedi cael fy addysg yn yr hen ysgol Henre ac wedyn yn ysgol Sir Hyw Owen. Yn y 2 lle, oedd hanes ag arlunio yn fy mynciau gorau.
enwedig hanes. Es i o ysgol Sir Hyw i Choleg y Drindod Caergrawnt ym 1988. Yno, nes i raddio mewn hanes gyda BA, wedyn MA o 1991 i 1995. Nes i hwyrach i gymeryd radd proffesiynol mewn rheolaeth trydadaeth ym Mhrifysgol Bangor yn 2009. Cyn graddio o Caergrawnt, es i weithio fel dywysydd yng Nghastell Caernarfon. Ac ar ôl graddio, es i weithio i Cadw fel gwas sifil i Lywodraeth Cymru, fel ceidwad y castell. Oeddwn yn gweithio i Cadw am bron i 15 mlynedd ar 20. Mae hanes wedi bod yn ddylanwad mawr arna, yn enwedig hanes yr eglwys. Cefais fy addysg crefyddol gyntaf yn eglwys Llanbeblig, fam eglwys y dref. Yno, cefais fy Nghristnogi a fy confirmio fel aelod yr eglwys yng Nghymru. Mae eglwys Llanbeblig ei hun yn un o'r eglwysi hynaf yng Nghymru, yn dyddio o gwmpas 433 oed Crist, sydd yn dyst fod yr Efengyl wedi bod yn Gaernarfon ers y 5fed ganrif. Tra'n yng Nghaergrawnt oeddwn yn aelod o chapel y coleg, y chapel Cymraeg, yng Ngholeg Sant Ioan, ag yr eglwys Efengylaidd, sef The Round Church. Yno, fydd oes i chymeryd fwy o ddiddordeb yn Cristnogaeth a cymeryd y cam i credu fwy yn Iesu Grist. Oeddwn yn helpu i offrymu y cymyn pob dysil yn capel y coleg a nes i ddod o rhan o'r tîm gwenedogaeth. Ar ôl graddio ym 1991, nes i ystyried mynd i fewn i'r gwenedogaeth, yr eglwys, ond ar y hyn ddim cweit gweithio allan. Nes i ymuno ag eglwys arall yn y 90au, ond ar ôl sawl mlynedd, nes i benderfynu beidio fynd, ddim mwy. Nes i stryglo credu. Nes i gwrthgilio'n llwyr. To'i pethau ddim yn gwneud sens i fi. Nes i golli fy ffydd yn gyfan. Ond wrth edrych yn ôl, to'i Duw heb colli ffydd yno fi. Pam dwi'n ystyried bedydd heddiw? Wel, mae fy rhieni wedi cael dylanwad mawr arna. O'i hesiampl aberth a cariad a gweini ar phobl eraill yn y dre ar hyd ei hoes. Yn anffodus, da'r nhw farw yn weddol ddiweddar ag yn weddol ifanc. Dad yn 2006 a mam yn 2011. Fi yw'r unig plentyn, ac ers colli fy mam, mae hyn wedi bod yn adeg phoenus ac unig iawn i mi. Oedd gweld nhw'n diodda yn sioc. Ers y pandemig hefyd, dwi wedi colli fy modryb, felly mae hyn hefyd wedi bod yn adeg anodd iawn. Oedd rhaid i mi gwynebu eich holled a gweld marwolaeth a dioddef, ysbryd a chorff up close and personal. Ers 2010, dwi wedi cael diagnosis o chleddu siwgr a pwysau gwaed uchel a wedi disgyn i iselder dwys, nerfysrwydd a gorbryder, wedi colli fy swydd, wedi colli perthynas, wedi disgyn i trafferthion ariannol, a bron iawn wedi colli fy nghartref. Yn ogystal â cholli fy ffydd ag fy iechyd, mae fy hunan parch wedi bod yn rock bottom. Teimlo heb gobaith. Teimlo fel y ddafad colledig a teimlo hefyd fel y mab a fradlon. Un prynhawn
yn 2017 ar ei gwlad i ddymuno â cwrs alffa yng Nghaersalem ddod trwy'r blwch post. Nes i feddwl, oce, dim byd i golli. Nes i fwynhau fynd a rhannu gyda'r grŵp. Ers ddod i'r cwrs alffa, Casalem, a gwneud ffrindiau newydd, mae fy hyder wedi dechrau dod yn ôl. Dwi wedi mwynhau ymuno mewn gweithgareddau, Casalem, mewn Llanllanast, mewn gwasanaethau, ac siario yn y grŵp cymuned. Yno, ac yma, dwi wedi profi heddwch, ysbryd. Dwi wedi profi croeso a chariad. Wedi fod ar y tîm fuddugoliaethus ar y noson cwiz ddwywaith. Ar ôl reslo gyda cwestiynau difn ag fy sefyllfa colledig, dwi wedi gofyn i Dduw fy achub yn gyfan gwbl o bydew tywyll. Dwi wedi profi gobaith ar ôl cyfnod hir o anobaith. Ac dwi yn meddwl os mae angen darlun o anobaith, does dim ond isio meddwl am bedd Iesu Grist ar ôl I groeshoeliad. Dwi wedi profi beth bynnag mae bywyd yn taflu atoch, mae Duw yn gryfach. Mae Duw wedi ateb fy ngweddi. Mae geiriau Psalm 23 yn addas iawn I mi. I mi gerdded trwy glyn cysgodangau, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd yr wyt ti gyda ni. A hefyd Psalm 27. Yr arglwydd yw fy ngolau ag fy iachawdwriaeth. Pwy yr ofnaf? Dwi'n teimlo fod Duw wedi ateb. Mae wedi yn dechrau adfer fy mywyd. Mae wedi dod â fi yn ôl adra at fy hun. Ond mae rhaid I fi pwysleisio bod hyn dal yn work in progress. Dwi rwan yn rhoi fy nyfodol yn ei ddwylo ef. Gai ddiolch I chi I gyd fel eglwys ag I Rhys am fod yn ffrind a cynghorwr ar fy siwrna ysbrydol. Mae rhywun sydd fy nabod I yn iawn yn gwybod bod gen I ddau arwr bywyd, sef Tom Baker, fel ei cymeriad Doctor Who, Time Lord ffigiol, ag y gwir Time Lord, yr arglwydd amser ei hun, Iesua Hamashiach. Ac dwi'n meddwl bod o'n addas iawn cofio mai yn yr Hebraeg ystyr Iesu, Iesua yw iachawdwriaeth, y gwir Meseia. Dwi'n teimlo nawr yn barod I ail ddechrau, I ail gafal ac I ail chomitio fy hun I Dduw, gan dderbyn maddeuant pechodau a y iachawdwriaeth mae Iesu Grist yn ei gynnig. Ac dwi wedi mwynhau y gyfres diweddar, cyfarfod Iesu profi'r wefr. Ac bwysig I fi oedd cysylltu gyda'r Iesu hanesyddol. Ac I gofio fod Iesu wedi ymgnawdoli fel Iddew. Ac I fod yn teyrnasu heddiw fel llew o lwyth Jwda yn y nefoedd. A mi ddaw yn ôl eto I lywodraethu'r cenhedloedd o Jerusalem. A dwi jyst eisiau rhoi gweddi bach fel fysa Iesu Grist ei hun wedi ddweud o 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r gweddi yn seiliedig o Deuteronomium
Penod 6, adnod 4. Baruch atah, Eloheinu, melech haolam. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai echad. Baruch Shem kavod malchuto, l'olam vayed. Ac yn y Gymraeg, bendigedig wyt ti arglwydd, ein Duw, brenin y bydysawd. Cliw o Israel, yr arglwydd ein Duw, un yw yr arglwydd. Bendigedig fyddo ei enw gogoneddus ef, fydd ei deyrnas yn byth bythoedd. Mwyn ei enw. Amen. Helo, ti'n yn gweithio? Fab. Helo bawb, Hannah dwi. A dyma fy stori i. Dydw i ddim yn Gristion newydd neu babi Cristion fel petai. Erbyn hyn, dwi wedi bod yn Cristion ers o'n i'n fach. A dwi'n siŵr bod fy nhystiolaeth i yn debyg iawn i rai o'r ohonoch chi hefyd. Roeddwn i'n ffodus iawn i gael fy magu o fewn teulu ac eglwys cefnogol iawn, ble roedd Iesu yn y canol o bopeth. Ac roedd gen i fodelau rôl a pobl i fy helpu a fy annog i geisio fe yn fwy ym mhobman o'n gwmpas. Ac o beth dwi'n rili diolchgar am hynna. Ac ers hynny, dwi wedi tyfu ac yn aeddfedu yn fy ffydd fy hun ac fy ngariad i Iesu. I Dduw a'r ysbryd glân, ddysgu a phrofi mwy. Dwi wedi gweld llaw Duw a'r symudiad o'r ysbryd glân ar fy mywyd mewn sawl ffordd dros y blynyddoedd. Ac dwi'n teimlo bod fi wedi tyfu mewn i pwy ydw i yn Nuw, a phwy dwi wedi cael fy nghreu i fod. Heb y journey yna gyda fe, byddwn i ddim yma, dwi'n ffili siarad hynna, byddwn i ddim yma yn barod i wneud y cam yma o cael fy medyddio, neu hyd yn oed ar y llwybr yma o fy mhywyd. I fi, un peth sydd wedi bod yn calonig yn fy ffydd a fy nheith ysbrydol dros blynyddoedd ydy sylweddoli a phrofi rhywbeth bwysig iawn. Dydy dilyn Iesu ddim yn penderfyniad i wneud a wedyn dyma fe. Mae gen ti tocyn one way i'r nefoedd neu rhywbeth fel yna. Dydy dilyn Iesu ddim yn golygu ddim yn golygu sori, na i ffindio fy lle nawr. Yn golygu bod ti'n gorfod just dilyn cwpl o rheolau, dyn ni'n ôl. A trio bod yn dda am weddill dy fywyd. Ond mae gwneud y penderfyniad yna yn rhywbeth personol, rhywbeth dyw neb arall yn gallu wneud dros dy hun. Mae'n camu mewn i berthynas gyda Duw, cariadus, wneud anfon i fab i'r byd i farw dros i a fy holl bechod yn fy lle i. A mae hyn yn golygu bod fi'n cael bywyd newydd ynddo fe sy'n llawn gobaith a dyfodol. Mae'r adnodau yn Jeremia 19 wedi bod yn hynod o helpu fi dros blynyddoedd a wedi fy annog yn llawer. Fi sydd yn gwybod beth dwi wedi gynllunio ar eich cyfer chi, medda'r arglwydd. Dwi am roi dyfodol llawn gobaith i chi. Byddwch yn galw arna i ac yn gweddio, a byddai'n gwrando. Os byddwch chi'n chwilio amdana i o ddifri a holl galon, byddwch chi'n fy ffindio i.
A mae hyn yn rhywbeth sydd wedi newid fy safpwynt a chyfeiriad yn llwyr. A dwi wir wedi profi hyn dros y blynyddoedd diwethaf yn enwedig. Os oedd rhywun wedi dweud wrtha i yn fy arddegau, neu hyd yn oed 5 neu 45 mlynedd yn ôl, bydd Duw yn fy arwain i fyw yn Gogledd Cymru, siarad Cymraeg, gweithio gyda capel Cymraeg ac yn byw yn y dref mwyaf Cymraeg yn y Gogledd Cymru. Byddwn ni ddim wedi credu, byddwn ni probably wedi chwerthin. Ond ar ôl gwynebu amser anodd a ffindio fy hun yn cwestiynu ble roedd Duw yn fy arwain a yn cwestiynu beth o'n i fod i wneud ac yn cwestiynu os oedd Duw yn mynd i dangos y ffordd nesaf i fi. Dyma Duw yn dangos bod y geiriau yn Jeremiah yma yn wir. Oherwydd yn fy ngweddiau, yn fy ngalw allan, nath Duw darparu ffordd i ddangos i fi oedd ganddo fe cynlluniau dda ar fy nghyferi, i roi gobaith a bendith i fi yn y ffordd mwyaf annisgwyl i fi ar y pryd. Nid blwyddyn gap trwy gydol y Cymraeg i ferch doedd dim yn siarad Cymraeg oedd hi wedi ei eni yn Nghymru. Hollol allan o fy comfort zone i. Ond trwy wneud y blwyddyn yna, ges i'r cyfle i dysgu Cymraeg yn iawn mae'n bod rhan o dîm oedd yn gweithio yma yn y Gogledd mewn sawl capel gwahanol yn cynnwys fan hyn yng Nghaersalem. Yn gweinidogaethu yn yr ardal yn arwain grwpiau ieuenctid a clwbiau ieuenctid ac gwasanaethau. Ac, Dwi colli fy lle eto, sori. Trwy'r blwyddyn yna, allan o fy comfort zone i, nath Duw tyfu fi cymaint a dysgu fi i drystio ynddo fe yn llwyr. Rhywbeth, os dwi'n hollol onest, doeddwn i ddim wedi gorfod wneud neu wedi gwneud cyn hynna. Ond yn fwy na hynny, nath e agor fy llygaid a fy nghalon i'w ewyllus ar gyfer fy mywyd i weld bywyd oedd yn hollol iddo fe ac un oedd llawn gwefr, cyffro a disgwyliad. Ac o'r cyfnod yna, mae wedi fy arwain fi yma 3 mlynedd wedyn. Ddysgu mwy am Iesu, ei gariad tuag ata i, ei ras anhygoel, i drigaredd a dysgu pwy ydy e. Dwi wedi dod i sylwi faint o bechadr ydw i. Dwi'n gallu gwneud pethau sydd yn brifo pobl eraill, a dwi'n gallu gwneud pethau sydd yn brifo Duw hefyd. Ar ben fy hun, dwi'n mesio fyny llawer. Dwi'n gallu gwneud y pethau yna, a dydy hynny ddim y ffordd dwi eisiau byw fy mhywyd. Ond mae Duw dal yn fy ngharu i, popeth dwi wedi gwneud, dwi yn gwneud a dwi am gwneud. Yn caru fi cymaint nath y cynllunio ffordd i mi gallu gwybod hynna. Dyna beth sydd wedi gwneud i mi eisiau rhoi fy mhywyd iddo fe yn llwyr ac yn ildio i'w ewyllus ar gyfer fy mywyd, beth bynnag mae hynna yn edrych fel. Mae bywyd fel dilynwyr Iesu ddim wedi bod yn hawdd. Mae wedi bod llawn ups a downs, ond trwy fe gyd, dwi wedi profi Duw fel graig cadarn a lle saff i mi. Oherwydd fy mhrofiadau a'r gwirioneddau sydd ar gael i fi, dydw i ddim yn gallu amau pwy ydy Duw. A dyna pham heno dwi'n barod i wneud yr arwydd cyhoeddus yma o cael fy medyddio i ddatgelu hyn a chysegru fy hun iddo fe. A fel nathon ni canu yn gynt yn y can yna, ar hyd fy oes, ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes, fi os mor dda, a phob un anadl sydd gen i fe gana fi am ddori fy nyw. A dyna beth fi eisiau wneud. Diolch. Iawn, felly mae'r band am yn harwain ni mewn can arall nawr.
yr emyn gyfarwydd arglwydd dyma fi ar dy alwad di. A mae'n emyn addas iawn wrth bod Hannah a Paul yn paratoi hunan i dderbyn bedydd. Ond fe allwn ni gyd hefyd, os da ni'n teimlo fod Duw yn siarad gyda ni heno, fe allwn ni ganu'r gan fel gweddi bersonol hefyd. So yn ystod y gan yma, fe all Hannah, Paul a'r rhai sydd yn gweddio drostyn nhw dod ymlaen i'r ffrynt fel hyn a tynnu'ch sgidiau ffwrdd ac yn y blaen. Diolch, Robin. Ia, gadewch ni sefyll efo'n gilydd. Ni glywed dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary. Arglwydd yma fi ar dy alwad di. Sydd yn wan i dderbyn gyda'r saint fydd gobaith cariad pyr a hyn a phob rhyw nefol braint. Arglwydd yma fi ar dy alwad di. Hefyd yn dod wyneb yn wyneb efo dy angen ac yn cyffesu dy bechodau ac yn sori. Ydw. Wyt ti felly wedi derbyn Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr ar dy fywyd a derbyn y maddeuant sydd ar gael i ti am ddim trwy ras a chariad Duw? Ydw. A wyt ti yn nerth yr ysbryd glân yn ymrwymo i fywyd newydd o ddilyn, gwasanaethu a tystio i Iesu Grist? Ydw. Amen. Hannah.
Wyt ti hefyd, wrth ddod wyneb yn wyneb a perffeithrwydd Duw, yn dod wyneb yn wyneb hefyd efo dy angen ac yn cyffesu dy bechodau ac yn sori. Ydw. Wyt ti felly wedi derbyn Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr ar dy fywyd, a derbyn y maddeuant sydd ar gael i ti am ddim trwy ras a chariad Duw? Ydw. Wyt ti felly yn nerth yr ysbryd glân, yn ymrwymo i fywyd newydd o ddilyn, gwasanaethu a tystio i Iesu Grist? Ydw. Dyna newyddion da. Wel, mae bedydd yn gyntaf yn arwydd cyhoeddus o ffydd ac ymrwymiad i Iesu, ond mae e hefyd yn arwydd o ymrwymiad i bobl Iesu, teulu'r ffydd, yr eglwys. A mae Hannah a Paul yn dod yn aelodau yma yng Nghaersalem ar achlysur i bedydd hefyd. Felly mae'r cwestiwn yma i'r ddau ohonoch chi gyda'ch gilydd. Ydych chi yn cyfamodi â ni yn yr eglwys hon i gyflawni eich dyletswyddau fel aelodau ac yn addo dwyn tystiolaeth mewn gair a gweithred i Iesu Grist? Wel, frodyr a chwiorydd yng Nghrist wedi gwrando proffes ffydd y cyfeillion hyn a'r addunedau a wnaed ganddynt. Gadewch i ni sefyll fel arwydd o'n parodrwydd i'w derbyn i holl freintiau a chyrfoldeb aelodaeth o'r eglwys yn dilyn ei bedydd. A mae yna gwestiwn i chi sydd yma yn bresennol yn arbennig aelodau o Gersalem, ond hefyd Eglwys Iesu Grist yn gyffredinol. Gyfeillion, ydych chi'n fodlon ymrwymo i weddio drostent a'i meithrin yn y ffydd fel disgyblion i Iesu Grist? Wel, Hannah a Paul, bydde di'r arglwydd eich bendithio eich cadw, bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych. Bydde di'r arglwydd edrych arnoch a rhoi i ti i chi heddwch. Iawn, felly ymlaen â ni i gyflawni y bedydd. Felly, Paul, ti sy'n dod gyntaf fi'n meddwl. So, well fi roed y meicroffon yma i rywun. Tristan a Paul na ni. Paul. O. Wel, Paul, mae'n fraint dy fedyddio di yn enw y tad, y mab a'r ysbryd glân. Wel, Hannah, yn braint ni yw dyfydyddio di yn enw y tad, y mab a'r ysbryd glân. Dewch i ni gael troi mewn gweddi wan. O, am nerth i ddilyn Iesu yn ein gyrfa drwy y byd. Cadw i air ac anrydeddu ei orchmynion glân i gyd. Dilyn Iesu, dyma nefoedd teulu Duw. O Dduw Dad, da ni'n diolch i chdi am y gras ti di tywall ar Paul.
Diolch rwan bod o'n dod i deulu, bod ni'n gallu galw Paul yn frawd, bod o'n ffrind i mwy. Ti yn y teulu wan, Paul, ti efo ni, a ti ar dechrau'r daith, a dwi o flaen chdi ar y daith na, ti ar dechrau'r daith. A da ni am fynd efo'n gilydd ar y daith na, fel teulu ffydd yma yn Caersalem. Diolch Duw bod gen ti blania ar gyfer Paul, a chdi sy'n gwybod y plania yna. A ti'n dymuno bendith yna fo. Fel ti'n dymuno bendith ar pawb sy'n ymddiried yn chdi. O Dduw Dad, helpa Paul wan i gadw i lygyd yn gorad am y bendithio yna. Neu di helpu ni bwyso na chdi i cadw'n llygyd ni yn gorad fel bod ni'n gallu helpu Paul trwy'r bendithion yna. Achos yn y rogof gwag, o'na rhywbeth anisgwyl. Helpa ni i ffindio'r peth anisgwyl yna yn hyn sgyn ti ar dy gyfer i Paul. Diolch am y fendith o gael dod at yn gilydd heno. Diolch am y gras ti wedi tywall amdano ni. A diolch am benna am y cariad. Cariad, mae cariad ydyw Duw. A cariad sydd wedi cael Paul yma, a cariad sydd wedi cael bob un o ni na sy'n ymddiried yn Iesu Grist. Dwi'n cyflwyno weddi yma yn enw nerthol i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Forgive me for praying in English. My Welsh isn't as good as my daughter's. But you are my witnesses, O Israel, says the Lord. You are my servant. You have been chosen to know me, to believe in me, and understand that I alone am God. There is no other God. There never has been, and there never will be. I, yes, I am the Lord, and there is no other Saviour. Lord, we thank you tonight for the witness that Hannah has borne to your grace in her life. We thank you for the story that she has told of the way that you have worked in her life thus far. We thank you for your faithfulness to her. We thank you for your goodness to her, even through the times that have been really tough, as well as the times that have been a huge blessing to her. And Father, we thank you for this night when she's able to publicly, in this act of baptism, witness to what you have done for her. But Lord, we thank you that she's not just a witness, but you've called her to be a servant, that you have a plan for her, and a plan not just to do with heaven, but a plan to do with earth and here and now and today and tomorrow. And so, Father, as she seeks to continue to discover and live in the discovery of your will for her today, we pray that you'll continue to anoint her with your Holy Spirit, that you'll continue to fill her with the knowledge of who you are, and that, Father, she might know that greatness, not just in her heart, but as she shares it with others, that they might see and understand that greatness too. Father, we thank you for what you have done. We thank you, Lord, for what you are doing, and we just commit Hannah into your hands for what we believe that you will do in the days ahead. We pray these things. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ie, felly ffrindiau, os ydy tystio'r bedydd heno wedi eich styrio chi, neu os ydy Duw wedi argraffu rhywbeth ar eich meddwl yn eich calon chi, a bod chi eisiau siarad amdano fe, neu rhywun i weddio gyda chi ar y diwedd, yna dewch fyny atai. Amen. So, mae'r band yn arwain i mewn mawl nawr. Tra bod ni jyst yn mynd i sychu, mae Hannah'n eich yn oer iawn fan hyn. Diolch, Robin. Sorvendith tu
Trechwyd angad ti a chybo fi am glod Iesu sydd yn fyw. Croes calfariad o gofwar, hyd y diwedd ni llais popeth i'n llawen hawn Iesu sydd yn fyw. Mae'n fyw ac o llawen hawn, ges i faddau yn tan o llawen hawn, maddeuant gan goedd, beth byddai gyda wrth i'n sefyll ger ei bron, mewn I bresenoldeb hyfryd fi a Iesu Grist a fi. Llawen ddydd heddwch pyr, byd a'i boen am brysur dod I ben canol glod Iesu sydd yn fyw. Mae'n fyw ac o llawen hawn, ges I faddau yn tanol o llawen hawn, maddeuant gan goedd, bydd byddai gyda wrth i'n sefyll ger ei bron, mewn I bresenoldeb hyfryd fi a Iesu Grist a fi. Llawen ddydd heddwch pyr, y byd a'i boen am brysur ddod I ben Iesu sydd yn fyw. Mae'n fyw ac o llawen hawn, ges I faddau yn llawen o llawen hawn, maddeuant gan goedd, beth byddai gyda ac o dedwydd ddydd sy'n ddod, hwn I ddod am iddo bach I bi ac o dedwydd ddydd sy'n ddod, hwn I ddod ac o llawen hawn, ges I faddau yn cael o llawen hawn, maddeuant gan goedd, bydd byddai gyda ac o llawen hawn, ges I faddau yn cael o llawen hawn, maddeuant gan goedd, bydd byddai gyda cariad am feicro, cariad I derfyn, cariad I amod, cariad tragwyddo, cariad anfeidrol, cariad I derfyn, does dim byd fel dy cariad I. Cariad anfeidrol, cariad I derfyn, cariad I amod, cariad tragwyddo, cariad anfeidrol, cariad I derfyn, does dim byd fel dy cariad I. Dyma cariad fel
cariad megis dilyn, yn ymdywell ymanau, ac yn iawn derbyn a heddwch, yn cusanu'r eoffi. Cariad yn feidrol, cariad i derbyn, cariad i amod, cariad tragwyddol, cariad yn feidrol, cariad i derbyn, does dim byd fel dy cariad i. Cariad yn feidrol, cariad i derbyn, cariad i amod, cariad tragwyddol, cariad yn feidrol, cariad i derbyn, does dim byd fel dy cariad i. Cariad yn feidrol, cariad i derbyn, cariad i amod, cariad tragwyddol, cariad yn feidrol, cariad i derbyn, does dim byd fel dy cariad i. Wel, ffrindiau, maen nhw'n... Nes i ddarllen unwaith. The death of Christianity in Wales has been greatly exaggerated. A dwi'n teimlo fod heno yn dystiolaeth o hynny wrth i ni ddathlu gwaith Duw y mywyd Paul a Hannah. Da ni wedi clywed enw Paul a Hannah lot, ond enw da ni angen codi uwch ben pob enw arall ydy enw Iesu ei hun. A dyna yw testyn yn mawl a testyn yn diolch ni. A da ni jyst mynd i orffen nawr drwy ganu diolch i ti yr holl alluog Dduw. Diolch i ti yr holl alluog Dduw, am yr efengyl, am yr efengyl, am yr efengyl sanctaidd. Halleluia, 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 amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywydd di, roes di'n oleuni, roes di'n oleuni, roes di'n oleuni efo. Halleluia, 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 amen. O aed, yr hyfryd wawr a led. Goleg ddeiar, goleg ddeiar, goleg ddeiar lynan. Halleluia, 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 amen. Halleluia, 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 amen. Felly gewn ni gyhoeddi y gras y fendith apostolaidd dros yn gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o'ch o'r awr hon hyd byth. Amen.